Oye! Muramvya oye! Umutekano simbatara! Simbatara! Umutekano mu gihugu shinga imizi! Shinga imizi! Iterambere kwira igihugu cyose! Kwira igihugu cyose! Murakoze cyane. Inyoni icyubahiro, Imana mushobora byose, Imana y'urukundo, nyakubahwa musitanteri murongoye ino komine nziza ya Muramvya, mwaduteye iteka mukakira abashyitsi, nyakubahwa komiseri w'intara mujejwe kurongora urwego rw'ipolisi ngaho mu ntara nziza ya Muramvya, nyakubahwa mushyitsi mwiza murongoye umugwi umutekano w'Uburundi mu Nyabune ndetse nabo mwagendanye, nyakubahwa mon colonel mwahoze murongoye iyi ntara ya Muramvya mu rwego rw'igipolisi, ba nyakubahwa murangurira imirimo yanyu mu biro kwa Buramatari, duhereye kuri chef de cabinet, abahanuzi, ba nyakubahwa mujejwe kurongora ibisata vy'imirimo inyuranye irangurirwa ngaho mu ntara nziza ya Muramvya, ba nyakubahwa murongoye ibisata vy'imirimo inyuranye irangurirwa hirya no hino mu makomine agize intara ya Muramvya, ba nyakubahwa mujejwe umutekano, ba nyakubahwa bakozi ba leta, ba nyakubahwa bamenyesha amakuru, ba nyakubahwa bene gihugu mwese, mu nkundiye mvuge nti umwe wese mwiteka icubahiro duhabwa n'Uhoraho Imana yaturemye, tugira amahoro, tugira amahoro, dusangwe amahoro, umutekano n'iterambere mu ntara no mu gihugu cyose cy'u Burundi. Kuri uno munsi uri hejuru igerekerezo rya 25 Munyonyo uyu mwaka, ngaha mu ntara ya Muramvya turi n'umunezero ntangere wo kwakira icesi abavandimwe, abashitsi muhurikiye mu mugwi umutekano w'Uburundi mu Nyabune. Turakengurutse rero kuri uno munsi uri hejuru urugendo mwaramutse mutunganiriza muri ino ntara nziza ya Muramvya kugira ngo muze kudushigikira mu bikorwa by'iterambere rusange. Nagomba kuri ubwo nsabe abasangwa mwese muri ngaha mu nkundire twakirize amashi menshi cyane aba bashitsi baje baturuka hirya no hino mu gihugu. Kuko umunezero rero dufise, mfise nanje akanyamuneza ntangere kw'izina ry'abenegihugu ndongoye, eka no kw'izina ryanje nyene, ryo kubakira icese ngaha mu ntara nziza ya Muramvya. Nifuza ko mugubwa neza mu mwanya wose muza kumara ngaha, muroranirwe, muryoherwe, mutwenge, mutambe, mutarike, kuko muri mu ntara nziza, intara yakira, intara aho hambere yahise yahoze ari umugwa mukuru w'intwaro ya cane. Abari ngaha mu nkundire ubugira kandi dukomere amashyi menshi cyane abasangwa baje batugana. Baja kuba mwese mwaje muhurikiye umugwi umutekano w'Uburundi mu Nyabune, by'ukuri ngaha mu ntara ya Muramvya nifatikanije n'abenegihugu bose bona bari ngaha abahashitse. Nabo bafatiriwe ku zindi mvo, ariko tukaba turiko turifatanya mu bikorwa vy'uno munsi. Turabakengurukiye cyane, tubakengurukira ku kuntu mwiyumviriye mugatunganya ibikorwa mwoza kurangurira ngaha mu ntara ya Muramvya, kugira ngo mudufate mu mugongo, na cane cane muri ibikorwa mubona vy'iterambere, aho uno munsi tugiwe imbere na nyakubahwa komiseri w'intara ajejwe igipolisi ngaha mu ntara ya Muramvya, turiko turiyubakira iyi nyubakwa mubona mu minsi iza izoba ari inyubakwa iteye igomwe, inyubakwa y'amanama, inyubakwa y'imanza zitandukanye zirangurirwa ngaha mu ntara ya Muramvya, inyubakwa mubona yuko izofasha ibitari bike ngaha mu ntara ya Muramvya. Turabashimiye rero kuba mwagize icyo cyiyumviro, mukaja hamwe mukiyumvira muti: "Uno munsi reka tugende gufasha Abanyamuramvya, tubahe agacumu k'ubumwe, maze ibikorwa bariko bararangura bitere bija imbere." Nagomba ngaho mbere mbonereho akaryo keza cyane ko gushimira nyakubahwa komiseri w'intara mu gipolisi, Mukoko Edouard, we yafashe novuga akakigo iyi initiative, agatanguza kino gikorwa, ndetse akaba azokisozera aho nta makenga dufise, kugira ngo ngaha mu ntara ya Muramvya, biciye muri uru rwego rw'abajejwe umutekano, biciye muri uru rwego rw'abapolisi, maze dushobore kuzoronka inyubakwa nk'iyi mubona yuko izoba ifise akamaro kadasanzwe kandi izokwakira abantu batari bake. Nagomba kubw'ivyo mubanze mugize ibiganza, tubanze nawe tumukenguruke cyane. Nyakubahwa urongoye igipolisi ngaha mu ntara nziza ya Muramvya, nk'urongoye abajejwe intwaro, turaguteye intege cyane. Turashima ibikorwa byiza ukora ngaha mu ntara ya Muramvya. Turashima ukuntu wagarukanye discipline ngaha mu ntara ya Muramvya, mu benegihugu no mu bo ujejwe kurongora, ari bo bajejwe umutekano. Ubu noneho wongereye ko akandi kabirya imboneka rimwe, kuko kuva ibyo byose, kuva jewe mbaye buramatari w'intara ya Muramvya, cyangwa n'igihe cyose nabaye ngaha, kuko ndimvukira ya hano, si abantu benshi twagiye tubona bagira ama initiative nk'aya kugira ngo bashobore guteza imbere intara biciye mu gushyiraho inyubako zimeze nk'izi zifitiye akamaro abenegihugu. Sinovuga yuko uri mu ba mbere, ahubwo uri uwa mbere ushoboye kwitunganya neza mu mwanya muto umaze ngaha, maze ugatanguza igikorwa nk'iki. Kandi navuze ko tudakekeranye yuko igikorwa muzogisozera neza, kanatsinda twebwe twese turi inyuma yanyu, tubafashe mu mugongo. Turabakengurukiye cyane n'abo musangiye imirimo ya misi yose yo guhagararira amahoro n'umutekano ngaha mu ntara nziza ya Muramvya. Kandi kugeza uno munsi twabamenyesha yuko nyakubahwa ukenguruka, nyakubahwa murongoye umugwi w'umutekano w'Uburundi mu Nyabune, n'abo mwagendanye uno munsi ngaha mu ntara nziza ya Muramvya, twagomba tubamenyeshe yuko hambavu y'ibikorwa mubona biriko birakoreka ngaha, hariho n'ibindi bikorwa bitandukanye by'iterambere biriko birarangurwa hirya no hino mu makomine agize intara ya Muramvya. Ko twashimye rero igikorwa cyanyu, tugashima umuzo wanyu ukuntu mwitunganije. Mukaza mukava iyo muva mu mihingo itandukanye y'igihugu kugira ngo mudufate mu mugongo. N'ejo turabateye akamo kuko ibikorwa biracahari kandi intambwe iracari. Nivyo, turafise aho twishikanye, ariko kandi tuvuga yuko turavye iyo tugomba gushika, turavye iyo tugomba gushikana intara, turavye iterambere tugomba gushikako, vy'ukuri turacakeneye abandi bantu nka mwebwe badufata umugongo. Turabaye ikaze rero mwebwe ubugira kandi ejo nimwasubira mukisuganya muzoshobore gushika ngahanye mu ntara ya Muramvya, maze mubandanye mudufata umugongo mu bikorwa vy'iterambere rusangi turiko turarangura ngaha mu ntara nziza ya Muramvya. Nagomba ndabamenyeshe kandi yuko intara ya Muramvya yamaze gutahura neza, abenegihugu b'intara ya Muramvya bamaze gutahura neza yuko iterambere ry'intara ubwa mbere rishingiye ku mutumba. Umutumba niwo dufise nk'icitegererezo c'iterambere, kuko tuvuga tuti igihe cose tuzorabira ku mutumba, ni entité administrative novuga yuko ari ntonya, nitwabona umutumba uteye imbere, dufise imitumba 99, iryo terambere rikaba rikwiye ku mitumba yose, intara Muramvya nta nkeka yuko izoba yose yateye imbere. Abenegihugu b'Umuramvya ni abenegihugu bamaze kandi gutahura yuko hambavu yuko umutumba uba icitegererezo c'iterambere, iryo terambere tuvuga rero ubwa mbere tubona yuko tuza guhera mu gisata c'uburimyi, mu gisata c'ubworozi. Ntidushobora kuvuga iterambere ngaha mu ntara ya Muramvya kandi tuvuge iterambere mu gihugu uburimyi budateye imbere, ubworozi budateye imbere, kuko iyo yindi myuga iza ari imyuga iherekeza igisata c'uburimyi n'ubworozi, co shingiro ry'iterambere ry'umwenegihugu w'Uburundi. Naco gituma ngaha mu ntara ya Muramvya abatari bake baramaze gutahura neza ingendo yo gukorera hamwe mu makoperative, yaba amakoperative y'uburimyi, ubworozi, ubudandaji, eka n'iyindi myuga itandukanye isanzwe itunze abenegihugu ngaha mu ntara nziza ya Muramvya. Nico gituma rero mpamagarira abenegihugu bose kugira ngo iyo ntambuko twatambuye, iyo ntambwe uno munsi dushitseko, tubandanye tuyishigikira, tubandanye dushiramwo umwete, maze dutere iyindi ntambwe irushirije mu iterambere ry'intara ndetse n'iterambere ry'igihugu cacu c'Uburundi. Namwe bashyitsi mwatugendeye, murongowe n'indongozi yanyu, twababwiye ko twashimye cyane ukuntu uno munsi mwitunganije, ukuntu mwisuganya mukavuga muti reka dushike mu ntara kanaka maze dushigikize umutekano, ibikorwa by'iterambere. Tuganira kare igihe mwampa akaryo ko tuganira, mwambwiye yuko ibyo ari byo byose ata ntara zirenga 5 mwoba musigaje kugendera muri kino gihugu cyacu. Twabyakiye neza cyane. Ni nacyo gituma ku bw'ibyo twagomba kubasaba ngaha mu ntara ya Muramvya, kuko twashimye ukuntu mwebwe mwitunganya neza mugashyira imbere ubwa mbere umutekano wa soko wa byose, mugashyira imbere ibikorwa kugira ngo mushyigikire uwo mutekano, twifuza ko mushyiraho ngaha mu ntara nziza ya Muramvya novuga uburongozi, ishami ryanyu mushobora gukorana ngaha mu ntara ya Muramvya, kugira ngo mu ntara ya Muramvya naho tubonemo benshi bari muri uyu mugwi wanyu, ari wo mugwi umutekano w'Uburundi munyabona. Mwitonde neza, muri abantu bose mwagiye murabona hano harimwo abagabo n'abapfasoni bijunja n'ijambo, muhitemo abo baserukira ngaha mu ntara ya Muramvya bazobabera ijisho, ari nabo bazoca bafasha abandi bene gihugu kugira ngo babe mu mugwi twese dushima. Uno munsi na jewe ni umugwi nkurikiyemwo, umugwi umutekano w'Uburundi mu Nyabune. Turabashimira cyane ego ukuntu ububenegihugu mwatugendeye mwitunganye. Twagomba rero muri kano kanya dusozere kino kiganiro, twongera kubakengurukira bimwe bivuye ku mutima kuri iyo ntunganyo nziza mwagize mukaza kudufata mu mugongo. Tuguma tubishima ubugira kandi kuko byaduhimbaye. Dushimire kandi abakozi bo mu bisata bitandukanye, byaba ibisata bya leta cyangwa ibisata by'abikorera utwabo, uno munsi mwashimye kuza kwifatanya natwe kugira ngo twakire abo bashyitsi bahiye, abashyitsi beza, abashyitsi b'abakozi. Sinosozera ariko kandi ugira kandi ntashimiye cyane abajejwe umutekano bo muri kino kigo bagiwe imbere n'indongozi yabo, mwashoboye kugira icyiyumviro kugira ngo mushobore kudutunganiriza inyubakwa nk'iyi mu minsi iza tuzohora twidagaduriramo. None rero bene gihugu mwese mukoraniye ngaha, sinagomba kubarambira kuko mu kanya turacafise n'ibindi bikorwa tuza kubandanya. Twagomba twongere kubakengurukira ubugira kandi, ariko kandi tubandanya tubahamagarira kubandanya mwitwararika ibikorwa by'iterambere rusange, muja imbere abandi, karatsinda muri mbonetse. Ariko kandi tubahamagarire kubungabunga umutekano. Icyo sinosozera ntagishikirije, kuko umutekano murazi ko ari karahara mu ruganda ntibacure. Ni nacyo gituma mubona aba bashitsi batugendeye mbere mu civugo bashize imbere ni umutekano, kuko barazi ko umutekano arico kintu novuga ko igihugu kigenderako. None rero muri ya Nyabune, nk'uko nabo bagiye babishikiriza, tubandanye tubungabunga amahoro n'umutekano, tubandanye twitwararika umutekano, tumenya ko turi ijisho tukaba ugutwi kw'abajejwe intwaro n'umutekano. Karatsinda umutekano ni wa twebwe twese. Imana mushobora byose rero, bene wacu bavandimwe namwe bashitsi, ibandanye ibana natwe, maze abashitsi aho baza gusigira inzira amavuta basubira inyuma, muze kujana nayo nk'uko yabadushikaniye amahoro, maze mukadushikira ngaha mu ntara ya Muramvya mu mahoro n'umutekano. Kandi Imana mushobora byose ikomeze kubana namwe. Murakoze.